Syukur untuk setiap rencana-Mu dan rancangan-Mu yang mulia. Dalam satu tubuh kami bersatu menjadi duta kerajaan-Mu. Kuucapkan berkat atas Indonesia, biar kemuliaan Tuhan akan nyata bagi bangsa ini. Kami berdiri dan membawa doa kami kepada-Mu. Sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan negeri kami. Biarlah nama-Mu, Tuhan, ditinggikan atas seluruh bumi. Wari enda siperingeti me wari kemerdekaan bangsanta Indonesia. Mari sigejapken maka kemerdekaan bangsanta e me pe pemere Dibata si ngarak-ngarak perjuangen orang tuanta si arah lebe. Arah kemerdekaan bangsanta, ate Dibata gelah kita nggeluh i bas perukuren si maba kemerdekaan man kerina tinepa. Sipuji Tuhan, rende kita bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 201. I bas gelar Dibata Bapa si mereken kemerdekaan man manusia, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si mbebasken manusia i bas dosa nari, ras i bas gelar Kesah Si Badia si pegegehi manusia njaga kemerdekaan e. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kebujuren kap manca bangsa jadi mulia, dosa si erbanca bangsa jadi njuru. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras ngendeken Kitap Ende-enden nomor 41 ayat 1 ras 4. Puji-pujin man Dibata si mereken kemerdekaan. Keleng ate Dibata erbahan kita merdeka. Kita imerdekakenNa alu mereken diriNa nggancihken kita ngalaken kematen. Kemerdekaan e me pemere Dibata si seh kal ergana man banta. Terpujilah Tuhan, kita enggo merdeka i bas jajahen dosa nari. Kebebasen i bas kuasa dosa nari, e me palas kegeluhenta maba kemerdekaan man kerina manusia. Terpujilah Tuhan, kita enggo imerdekakenNa, gelah kita dat gegeh maba kemerdekaan man kerina manusia. Dibata kap si njamini kemerdekaan seh rasa lalap, seh maka lanai kita tertaban i bas kegeluhen si la erguna nari. Terpujilah Tuhan, ikuhiNa kita alu kepentaren, gelah tetap ngasup njaga kemerdekaan, dingen ngisi kemerdekaan alu payo. Sipuji Tuhan alu ngendeken Kitap Ende-enden nomor 285 ayat 1 ras 2. Pengakun kerna kinilangasupen jaga kemerdekaan. I bas kemerdekaan si enggo ibereken Dibata man banta, mari dage siinget ras siukuri kuga nge perbahanenta i bas ngergaken kemerdekaan si enggo ibere Dibata sedekah enda. Bengket kita ku bas paksa teneng. I bas kemerdekaan si enggo ibereken Dibata man banta, kuga dage ketutusenta makeken ras ngisi kemerdekaan si enggo ibereken Dibata man banta? Mari dage sipindo gegeh ras kepentaren man Dibata, guna njagai kemerdekaan negeranta, alu ras kita ngendeken ende-enden nomor 377 ayat si pertama ras si peduaken. Kata Dibata si jadi pergegeh i bas kegeluhen si mbaru. Dibata enggo ngidah pusuhta i bas ngakuken kinilangasupenta sedekah enda. E maka tetaplah ukurta, nina Dibata man banta. Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage banci idatndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena ateNa, janah kai si sempurna. Sipuji Tuhan si enggo mere gegeh banta, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 202, ayat 1 ras 2. Kata Dibata, ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat bas Kitab Daniel 9 ayat 1 seh 10, enda iogeken secara responsoria. Darius kalak Medi, anak Ahasweros, enggo jadi raja i bas kerajaan Babilon. I bas tahun si pemena, kenca ia jadi raja, aku sangana mpelajari pustaka-pustaka si badia, janah rukur aku kerna paksa si 70 tahun Jerusalem terulang, sue ras si ikataken Tuhan man Nabi Jeremia. E maka ertoto aku alu tutus man Tuhan Dibata, mindo man baNa alu mengisngis, erpuasa, make uis guni, janah kundul i bas abu. Ertoto aku man Tuhan Dibatangku, dingen kuakuken dosa-dosa bangsangku. Ningku, "O Tuhan, Kam kap Dibata si mbelin, e maka ipehaga kami Kam. Kam tetap i bas padanNdu, janah kekelengenNdu la mobah man kalak si erkeleng ate man baNdu, janah ngelakoken kai si iperentahkenNdu." Kami enggo erdosa, jahat, dingen salah perbahanen kami. La ilakoken kami kai si iperentahkenNdu man kami, janah isilahken kami si bujur si icidahkenNdu man kami. La ibegiken kami nabi-nabi suruh-suruhenNdu, si ngerana i bas gelarNdu man raja-raja kami, man pemimpin-pemimpin kami, man nini-nini kami, ras man kerina bangsa kami. O Tuhan, Kam tetap ngaloken si bujur. O Tuhan, Kam tetap ngelakoken si bujur, tapi tetap ipekitik kami diri kami jine, si enda kerina nge kami ngelakokenca. Subuk si ringan i taneh Juda ras Jerusalem, bage pe kerina kalak Israel si ikerapkenndu ku negeri-negeri si ndauh ras si ndeher, erkiteken la ia erkemalangen man bandu. Raja-raja kami, pemimpin-pemimpin kami, bage me nini-nini kami, perbahanenna kerina man kemalangen, janah erdosa ia man bandu, o Tuhan. Kam melias dingen dem alu pengalemi dosa, aminna gia kami enggo nimbak Kam. La ibegiken kami Kam, o Tuhan Dibata kami, tupung isuruhndu kami nggeluh rikutken undang-undang si iberekenndu man kami arah nabi-nabi suruh-suruhenndu. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Perpulungen si kelengi Tuhan bage pe si kelengi kami, sope kita megiken Kata Dibata si jadi khotbahta i bas kebaktin peringeten 75 tahun HUT kemerdekaan RI enda, mari radu ras kita lebe erpengendes man Tuhan arah pertotonta, ras kita ertoto, toto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si tandai kami bas gelar Jesus Kristus Penebus kami. Ersemulih kami lako ngataken bujur man bandu Tuhan. Adi i bas wari enda banci kami radu ras mpenangkih ende-enden pujin ras penyembahen kami ku Kam. Mpenangkih pertoton kami, bage pe i bas kami megiken katandu, erkiteken keleng atendu si enggo bereken Kam man bangsa ras negara kami Indonesia enda. Wari enda, tanggal 17 Agustus tahun 2020 enda, enggo genep 75 tahun kemerdekaan ibereken Kam nandangi bangsa ras negara kami. E maka ngataken bujur kami bas enda, janah i bas kami ngataken bujur e pe ibegiken kami ka katandu. Sebab igejapken kami katandu kap ngenca tahan rasa lalap seh rasa lalap i bas kerina situasi kegeluhen kami. Ngerana Kam Tuhan arah kemahenndu, sebab kami enggo ersikap ngaloken katandu. Bujur Bapa, i bas Jesus Kristus, reh kami ertoto dingen erpengendes man bandu saja. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan bage pe si kelengi kami, Titus 3 ayat 1 seh ayat 10. Iogeken kami guna kita kerina selaku teks khotbahta i bas paksa enda, bagenda nina Kata Dibata. Titus 3 ayat 1 seh ayat 10. Judul teks i bas Pustaka Si Badianta e me Lagu Langkah Kalak Kristen. Persingetilah ia kerina gelah patuh man pemerentah ras si erkuasa. Ibegikennalah katana dingen nggit ndalanken kerina dahin si mehuli. Katakenlah man bana, gelah ola ia encekuraki kalak si deban, tapi erdame dingen meriahlah, janah mehulilah min perbahanenna katawari pe nandangi kerina manusia. Sabap kita pe nai labo sieteh mehuli, nggit ngelawan dingen erbahan salah. Kita ikuasai kerincuhen kula ras erbage-bage sura-sura. Kita nggeluhken kegeluhen si jahat dingen dem ate cian, segat ateta kalak, tapi asum Dibata si engkelini kita nehken perkuah ate ras kiniulinNa man banta. Kita enggo ikelinina. Kita ikelinina labo erkiteken perbahanenta si mehuli, tapi erkiteken perkuah ateNa nge. Kita ikelini Dibata arah Kesah Si Badia, si erbahanca kita tubuh peduakaliken, gelah sialoken kegeluhen si mbaru alu mbersihken kita. Dibata nguseiken Kesah Si Badia si la ersibar man banta arah Jesus Kristus si engkelini kita. Gelah erkiteken lias ateNa banci kita rembak ras Ia, dingen ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin si iarapken kita. Kata enda tuhu kap, ateku min gelah igegehindu ngajarken kerna si enda, gelah kalak si enggo tek man Dibata tutus ndahiken dahin si mehuli, si metunggung dingen erguna man manusia. Silahkenlah ranan si jabapen si sia-sia, kerna terombo nini-nini nai, ola rubat, dingen ola si jabapen kerna undang-undang, enda kerina si lang-lang dingen la lit gunana. Kalak si erbahan perpecahen i bas perpulungen, ajarken seh dua kali, jenari sirangi ia. Seh jenda katenda nandangi kita kerina rikutken pengogenta ndai, janah pengarapenta Dibata si masu-masu katenda kari, gelah ngasup kita megikenca ras ngantusisa i bas paksa enda. Sambutndu lebe salam kami kerina kita, kekelengen Tuhan, kekelengen kami, dalam rangka HUT RI, HUT kemerdekaan negaranta ke-75 enda. Merdeka! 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 Ya, puji Tuhan. Sekali merdeka, tetap merdeka. Amin ninta kerina si rumah mege. Selama hayat masih dikandung badan. Lit ende-endenna kerna si enda mekin. Perpulungen si kelengi Tuhan, sungguh luar biasa kasih Tuhan bagi bangsa kita Indonesia tercinta ini. Dan sulit untuk mengingkari kenyataan sejati bahwa upaya untuk mewujudkan cita-cita merdeka, yakni lepas dari kekangan pemerintahan kolonial, haruslah ditebus dengan pengorbanan. Luar biasa. Adi banci catat kami paling tidak lit empat pengorbanan je. Yang pertama adalah pengorbanan tenaga, pengorbanan pikiran, pengorbanan jiwa dan raga kita. Tentu dari semua para perintis kemerdekaan Republik Indonesia demikian, para pejuang-pejuang kita. Dan tentu bukan perjalanan yang pendek dan lurus tanpa hambatan. Kita tahu catatan sejarah seperti itu. Tetapi satu perjalanan panjang yang penuh rintangan. Lebih kurang 3,5 abad kita ijajah negara Belanda. Lebih kurang 3,5 tahun ka ijajah Jepang. Langa denga ka upaya negara-negara si deban, me bage, luar biasa. Adi sikataken persoalan waktu ras si debanna, bage. Gendek kal memang kata merdeka e, me bage, agi ndai merdeka, singkat, ya, pendek saja kata-katanya. Tapi dikune kata e sipepayo rikutken ntah pe dalam konteks cara berpikir tahun-tahun 45. Kata merdeka ini begitu dielu-elukan dan didambakan oleh seluruh lapisan masyarakat dan bangsa kita, Indonesia. Adi banci kukataken, kata merdeka enda lebih indah daripada kata apapun pada waktu itu. Ya, bage kin. Merdeka, merdeka. Ya, kin. Sada kata yang luar biasa. Kata merdeka pada waktu itu merupakan kata yang sakral dan penuh makna. Kata itu merupakan jadi satu cita-cita yang luhur dan merupakan tujuan hidup. Terutama semua para pejuang bangsa dan negara kita. Erkiteken si e maka lit semboyan nina nai dahndu me, jelas kal e. Ketika dalam proses peperangan atau perjuangan itu juga ketika mereka berjumpa, yang dia katakan hanya dua kalimat, dua kata saja kan. Ada pemotongan kata di situ. Merdeka atau mati. Oke, kin, ngenca, la lit si deban. Pilihenna merdeka ntah mate. Alu bage kata merdeka e ipebali ras mempertaruhkan kesah ataupun mempertaruhkan nyawa. Wah, ini yang luar biasa, ya. Semaka dungna dahndu, memang enggo campur je sitik lagu-lagu yang berbau roman, tapi sebenarnya kan lagu ini juga memperlihatkan satu bentuk perjuangan yang luar biasa. Lit sada ende-enden si iciptaken komposer Karo yang luar biasa. orang tuanta, kekelengenta almarhum Jaga Depari si berjudul Erkata Bedil. Erkata bedil i kota Medan ari, o turang, ngataken kami maju ngelawan ari, o turang. Tading i jenda si turang besan, turang la megogo. Rajin ku juma si muat nakan, turang la megogo. O turang la megogo, kai nindu ari turang, uga si bahan arihta, arih-arihta tetap ersada ari, o turang. Adina si genduari e megiken lagu e sepertinya biasa-biasa saja. Tapi ketika tahun-tahun 45 atau awal-awal setelah kemerdekaan itu, erkata bedil i kota Medan, ngataken kami maju ngelawan. Oke. Tading kam i jenda. Ini luar biasa. Rajin kam ku juma nina. Pengorbanan yang luar biasa yang harus diberikan, ya, untuk memperlihatkan dedikasi yang luar biasa untuk kemerdekaan bangsa ras negara. Ertina perpulungen si kelengi Tuhan, perjuangan kemerdekaan negaranta Republik Indonesia enda berpengaruh ku bas kerina bagin kegeluhen bangsa ras negaranta. Khususna man para pejuang kemerdekaan ras rayat si rulo i bas paksa si e. E maka dalam rangka si enda mari sipepayo. Kai kin si jadi sura-sura ras perbahanen Dibata man banta dalam rangka mengenang atau memperingati kemerdekaan RI yang ke-75? Hari ini Tuhan berkata, Kuan-kuan 14 ayat 34 sebagai invokasio. Nina ndai katakenna man banta, iajuk kita kerina. Tek kita, maka perjuangen si ilakoken bangsa ras negaranta ndube rehna arah ukur si bujur dingen bersih nari, sebab kesikel kerina jelma paksa si e me ndatken kemerdekaan e sendiri. Pengorbanan yang bahkan sampai mempertaruhkan nyawa itu hanya bisa terjadi ketika memang datangnya dari hati yang bersih. Adi lang dahndu ndarami selamat saja nge kerina mekin, enda lang. Dia mau memperjuangkan itu, dia mau memberikan itu. Labo ukurkenna pe uga kegeluhen jabuna mekin. Kata Dibata tangkas kap ngatakenca man banta maka kebujuren kap mahanca maka bangsa e jadi mulia. Janah ipermuliaken Dibata alu mereken kemerdekaan man bangsa si bujur e. Janah bangsa si menjajah e ngaloken ulihna. Karena mereka melakukan dosa, bage kin. Mereka menjajah. Adi bas pengogenta dikataken enda juru me ia. Dalam bahasa Indonesia dikatakan ternodalah mereka. Luar biasa. E maka wajar kal nge, maaf, wajar ya. Wajar, bahkan banci lit kata yang lebih daripada itu. Wajiblah ngataken bujur kita man para pejuangta ndube. Oke. Ya mungkin sekarang juga masih ada saksi-saksi hidup dalam rangka si enda. E maka i bas ogenta Daniel 9 ayat 1 seh 10 bagin si peduaken pengogenta ndai kataken i jenda, icidahken man banta kerna sekalak si tuhu-tuhu tulus erkeleng ate nandangi bangsana, e me Daniel. Daniel adalah seorang yang tulus mengasihi bangsanya. E me sekalak si nggeluh erkemalangen man Dibata, dingen tuhu-tuhu kepate nandangi kecibal bangsa Israel paksa si e. Ertoto ia alu tutus man Dibata, mindo ia alu mengisngis, erpuasa, make uis guni, janah kundul i bas abu. Ini kan memperlihatkan dukanya yang begitu dalam. Tandana kap e bas konteks kalak Jahudi. Ketika dia meminta dengan sepenuh hati, alu mengisngis, erpuasa, make uis guni, kundul i bas abu. Bayangkan bagi manuk, adi manuk dahndu me, uga katawari kin manuk ridi. Manuk e ridi ketika ia i bas abu, me bage, e ridi ia situhuna. Yaitu mandi dia sebenarnya. Bagem. Daniel e la ngukurken keselamaten dirina saja. Adi keselamatenna saja diukurkenna, enggo aman dia, sudah siap. Gak ada lagi jadi persoalan. Tapi ukurkenna keperlun bangsana. Perjuangen si lakokenna rikutken toto ras erpengarapen man Dibata luar biasa. E maka tek kita si enda ka nge pe si lakoken para pejuang-pejuangta ndube. Mungkin lit di antara kam sebagai saksi hidupnya. Atau mungkin kam sebagai anak i bas orang tuanta ndube sebagai para pejuang. Tentu kami sebagai panditandu, kerina kita perpulungen Tuhan, gereja GBKP khususna, ngataken bujur man bandu i bas gelar Tuhan, i bas kai si enggo ilakokenndu e. Bagin si peteluken terakhir, arah khotbahta Titus 3 ayat 1 seh 10. Perpulungen si kelengi Tuhan, i jenda Paulus ncidahken perbahanen sekalak si nggeluh si erkiniteken man Tuhan Jesus e me patuh man pemerentah ras si erkuasa. Ternyata dalam konteks ini, la persoalan kai agamana ndube para pejuangta ndai mungkin. Mungkin tah la ngayar agama pe. Dia belum mengenal Tuhan Yesus pun mungkin ada juga. Langa tandaina Dibata pe mungkin melala ka nge. Tapi mari kita lihat bagaimana mereka mau mempertaruhkan nyawanya, mempertaruhkan keluarganya erkiteken kemerdekaan bangsanta. Ternyata di Kata Dibata sekalenda erbahan sada aplikasinya bahwa adalah oleh karena ia erkemalangen man Dibata. Dia sebagai orang yang beriman, kalak si nggit megiken Kata Dibata. Seh maka bangsa si enggo ndatken penampat Dibata ndai, pemindon sekalenda arah Kata Dibata ndai man banta nina, "Ola kita ncukuraki kalak si deban, tapi erdame dingen meriahlah. Janah mehulilah min perbahanenndu katawari pe nandangi kalak si deban." Ketika kita melakukan itu, bukankah ini sebenarnya kita sudah mengisi kemerdekaan? Yang mau kita lakukan adalah berdamai i bas bangsa ras negaranta enda mungkin. Kerina kalak si enggo nggejapken pengkelengi Dibata, kasih Allah, kedungenna meteh mehuli. La nggit ngelawan dingen erbahan salah. Sebab igejapkenna bahwa e kerina erkiteken ulih keleng ate Dibata nandangi kita, nandangi bangsa ras negaranta, terutama nandangi Indonesia enda. Enggo 75 tahun. Gia pe realitana sidah genduari mungkin. Mungkin la sitik si perlu ka genduari si pepayo masing-masing i bas kegeluhenta pribadi lepas pribadi. Kuga nge enda kecintanta nandangi bangsa ras negaranta enda. Mari kita ingat bahwa orang yang sudah diselamatkan Allah, kalak si enggo ikelini Dibata, tentu jadi sekalak si erkeleng ate nandangi bangsa ras negaranta. Ndai Kata Dibata sekalenda temanta adalah Dibata si engkelini. Allah yang menyelamatkan. Adi enggo sigejapken si e maka Dibata si nyelamatken kita, Dibata si memerdekaken kita. Enggo 75 tahun bangsanta enda merdeka. La lit dalanta menyombongken diri, sebab kerina adalah erkiteken perbahanen Dibata. Kenapa kita katakan itu perbuatan Allah? Kenapa itu anugerah Allah? Kalak ah dandu bom, beren kapndu senjatana, kita kapndu lembing. Hebat kal me lit letep, e pe dina jago ka kita, la kerina kalak beluh. Aku labo kuteksa kal bas TV dulu ka bas film harus bage mungkin ya. He, kap, na terbakar ka jah nina, aku labo kutek e. Adi lit marenda bage, enggo kap hebat Indonesia enda mungkin la perlu kita bom. Me bage bas TV-TV ya. Oh, hai, siap no meledak ka jah, iya. Adi lit kin nai-nai begah tolu kita jajah kalak pe tiku kami ki. Nah, mari kita syukuri itu. Bangsa kita sudah diselamatkan Tuhan. Bangsa kita sudah dimerdekakan Tuhan. Ola lit sura-sura guna erbahan perpecahan. Mari kita doakan itu juga, supaya bangsa kita tetap bersatu. E maka sebagai pesan kami dalam rangka peringatan HUT RI ke-75 enda, sada, nggeluhlah selaku bangsa si bujur, si enggo ndatken perkuah ate Dibata. Hiduplah sebagai bangsa yang hidup dalam kebenaran oleh karena kasih karunia Tuhan. Si peduaken, rutang pusuhlah kita lako nelamatken kalak si deban. La kita nggit ngukurken keselamatenta saja, tapi kita juga mementingkan keselamatan orang lain, keselamatan bangsa dan negara kita. Si peteluken, kita e me bangsa si enggo merdeka. Ntah pe bangsa si enggo ndatken perkuah ate Dibata, lako nggeluhken kegeluhen jabunta bagi si ngena atena. Erkiteken si e, pertahankenlah kemerdekaan bangsanta mulai i bas jabu nari. Uga kita tetap menanamkan kecintaan nandangi bangsa ras negaranta. Salah sada koreksinta adalah, enggo nge sipasang benderanta mulai tanggal 1 Agustus ndai. Weh. E pe kari koreksilah. Adi lit kam langa pasangndu benderandu, sengasa akhir Agustus, tanggal 30 kuakap. Pasang, ya, sipasang benderanta. Aku memang la galang-galang, kitik-kitik bas mobil pe kutama kang benderangku. Saja bendera engkuah ndai la nusur-nusur lalap bage saja mungkin. Kam pe pasanglah benderandu, salah sada. Mulai dari keluarga, sebab bangsa yang besar itu kuat ketika keluarga-keluarganya juga kuat oleh karena keleng atena nandangi Dibata. Amin. Toto kita. Sehken kami bujur man bandu Tuhan, i bas katandu si enggo ialoken kami. Enggo kepeken 75 tahun bangsa kami merdeka. E maka genduari persingetindu kami. Kuga kami nggejapken perbahanen keleng atendu nandangi para pejuang-pejuang kami. Terpuji termulia Kam dalam rangka si enda Bapa. Ajarindu kami guna mengisi kemerdekaan enda, guna mereken si mehulina man bangsa ras negara kami. Terpuji termulia Kam Bapa. I bas Yesus kami ertoto, dingen erpengendes man bandu saja. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan bage pe si ikelengi kami. Seh me paksana kita, kenca enggo sialoken Kata Dibata, guna siakuken me kinitekenta. Seraduken kerina kalak si tek i bas kerina ingan ras paksa i doni enda, e maka mari radu ras kita melaskenca ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Senina turang i bas kekelengen Tuhan, seh me paksana kita guna nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Luar biasa keleng ate Tuhan man banta, i bas enggo mereken si mehulina man banta, e maka genduari sibereken si mehulina man Tuhan. Dibata enggo njujurken kemerdekaan man banta, gelah reh gegehna kita mbangun kegeluhen si mehuli, si memerdekaken temanta manusia ras kerina tinepa Dibata. Mari dage sisehken persembahenta, si jadi tanda kita mpersembahken geluhta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas persembahenta i bas Pilipi 4 ayat 18b seh 19 nina, "Pemere-pemerendu e jadi sada persembahen si merim man Dibata, persembahen si ialokenNa dingen si ngena ateNa. Dibata si simpar alu kebayaken, si lit i bas Kristus Jesus, mereken kerina keperlundu." Iherta ngendesken persembahen ras kita rende i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 82, bait 1 ras perluna. gereja ngataken bujur man banta kerina si enggo mereken persembahen si mehulina man Tuhan i bas paksa enda. E maka seh me kita i bas pertoton kerna persembahen ras syafaatta, mari ras kita ertoto. Toto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si enggo mereken kemerdekaan man bangsa ras negara kami Indonesia enda. Enggo 75 tahun, Tuhan, negara kami enda merdeka. E maka tetap kami ngataken bujur man bandu i bas keleng atendu. Seh maka i bas wari enda pe ipepulung kami ka persembahen kami sebagai tanda pengataken bujur kami ku Kam. Pasu-pasu gerejandu guna banci makekenca bagi si ngena atendu. Pasu-pasundu pe si lit denga ka i bas kami, gelah arah kiniliten kami ipuji ras ipermuliaken kami pe gelarndu si badia. Bapa si ni Surga, secara khusus ertoto ka pe kami man bandu, Tuhan, kerna bangsa ras negara kami Indonesia enda, rikut pe ras kerina para pemimpin-pemimpin kami, bage pe kerina rayat si rulo i bas negara kami enda. Tuhan, Kam si masu-masu, seh maka bangsa ras negara kami pe jadi inganndu guna ncidahken kemulianndu. Bangsa ras negara kami ras kerina si lit i bas pe jadi perkakasndu guna ncidahken kemulianndu i bas kegeluhen kami. Terutama, Tuhan, i bas situasi pandemi COVID-19 enda, Bapa, endesken kami tuhu-tuhu ku bas tan keleng atendu. Pemerintah alu resmi enggo mengumumken maka paksa genduari me sangana enda isikapken kerna vaksin virus corona enda. Tuhan, Kam si masu-masu. Subuk kekelengen kami sebagai relawan si ermeriah ukur guna banci muat bagin guna dahin enda, si memikirkenca, bage pe si banci lako ndalanken uji coba enda. Tuhan, Kam si masu-masu, gelah i bas paksana kari banci idatken kami vaksin enda, seh maka bangsa ras negara kami enda lebe Indonesia enda pe terbebas arah situasi enda nari, bage pe ergunalah pagi nandangi doni enda. Bage pe Tuhan, la kami lupa ertoto kerna kerina kekelengen kami si genduari i bas masa-masa pertambarna kerna akibat COVID-19 enda. Bage pe tim paramedis kami, gugus tugas kami, kerina pemerintah, Kam si masu-masu, Tuhan, seh maka i bas penanganen COVID-19 enda, tuhu-tuhu kerina mereken si mehulina nandangi Kam i bas kegeluhen kami. Enda me pengendesen kami, Tuhan, i bas situasi kami mperingeti 75 tahun kemerdekaan bangsa ras negara kami. Tetap kami mempercayaken kerinana ku bas tan keleng atendu ras ku bas perkuah atendu saja. Bujur pe Tuhan, runggun gereja si enggo ngaturken dahin kebaktin enda. Kekelengen kami kemandu pertua diaken kami ntah pe runggun gereja. Kekelengen kami pemusik kami, song leader kami, operator kerina peralatan kami, bage pe keluarga koster gereja, Tuhan, Kam si masu-masu, seh maka arah pelayanan si lakoken kami enda, tujun kami pe e me guna kemulian gelarndu saja. Bage pe Tuhan, ertoto ka kami kerna media online kami, Kam si masu-masu, Tuhan, gelah banci pe arah si e ipuji ras ipermuliaken kami gelarndu si badia. Bage pe toto kami kerina jemaatndu, kerina perpulungenndu, baik orang tua kami Saitun, senina dingen turang kami Mamre Moria, anak kami Permata KKR, teman kami serayandu, pertua diaken, pertua diaken emeritus kami, ras nora-narasna kerina, baik Polonia 1A, 1B, 2, 3 ras 4, Tuhan, Kam si masu-masu. Pasu-pasu usaha pencarinna, gelah ertambah-tambah rejekina, pasu-pasundu kegeluhen jabu-jabuna, pasu-pasundu kegeluhen anak-anak kami pe. Seh maka arah bangsa ras negara kami enda nari pe, banci ka kami ngelakoken si ngena atendu i tengah-tengah gerejandu enda. Enda me pengendesen kami, enda me pengarapen kami, Tuhan. Idungi kami kebaktin kami enda, keleng atendu tetap lit nandangi kami. Janah tek kami, ibadah kami untuk seterusna pe, tetap Kam si masu-masu kami. Sebab reh kami man bandu, i bas gelar Jesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, seh me kita i bas perpadanen man Dibata. I bas kemerdekaan bangsanta, kita idilo Tuhan gelah njagai kemerdekaan bangsanta. I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku. I bas kemerdekaan bangsanta, kita idilo mbangun kegeluhen bangsanta, gelah bebas i bas kebodohen nari, i bas kemusilen nari, ras i bas kinilabujurren nari. I jenda aku, Tuhan, suruhlah aku. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, sipuji Ia arah Kitab Ende-enden GBKP nomor 319, bait 1 ras 4. Guna ndungi kebaktinta, marilah ras-ras kita melasken pertoton, bagi si enggo iajarken Tuhan Yesus man ajar-ajarNa, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina kekelengen ni Tuhan, tetaplah inget perkuah ate Dibata si memerdekaken geluhndu. Berkatlah, jagai kemerdekaan bangsanta, dingen pakekenlah geluhndu guna maba kemerdekaan nandangi kerina tinepa Dibata. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta, tetap, megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Salom, mejuah-juah man banta kerina, merdeka! Kami umat-Mu rendah.